Цхьана дийнахь Абу ХӀурайра хилла, Дела реза хуьлда цунна, дитт ден гӀерташ волуш хилла иза. Делан Элчано аьлла, ша дийций хьуна, ахь дуьйцуш долу оцу диттал гӀолехь дерг дийций хьуна ша, элира цо. Вай пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر». Ахь алар, ахь дуьйцуш долу хьан иза диттал гӀолехь ма дара аьлла. Ахь и хӀоразза ала массаза олу, АллахӀ Дала хьуна ялсамани чохь дитт ма догӀу хьуна дӀа. «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» алар, хьо дуьнен чохь мел долуш долу бахамах, дуьненах, массо а хӀуманах гӀоле ма хеташ, и дешнаш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «سبحان الله وبحمده» аьлла долуш долу зикр, дийнахь ахь 100-зза ахь алахь, АллахӀ Дала хьуна тӀехь мел долу къинойх цӀанвийр ма ву хьо, бардана тӀехь кхеттина чоп санна дукха хьан къинош далахь, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана дийнахь вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз дина араваьллера боху. ХӀусамнана цуьнан лакнаш хьаэцна, хурман лакнаш хьаоьцуш охьа а доккхуш, 4000 лак охьа а диллина, хӀокхуьнца цхьаннах кхечанхьа а доккхуш, Дела хьехош хиъна Ӏаш яра иза. И иштта йолуш хьолехь а йолуш, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чуьра ара а ваьлла вахара, цул тӀаьхьа малх хьалабелла де дохделлачунна цӀа веара. ЦӀа веанчунна юха иштта хиъна Ӏаш яра боху иза. Вай пайхамара хаьттира цуьнга: «Со воьдучара санна хӀинца иштта Дела хьехош хиъна Ӏаш ю хьо?» аьлча, «Ю ша», элира Делан Элчано, оцу хӀусамнанас. Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, ша диъ дош элира ша кхузза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь хӀинцалц дина долуш долу и зикр, ша аьлла долуш долу и диъ дош кхузза аьлла долуш долу, цунна хала йолуш йолу ял юьстичахь, и ша аьлларг деза хир ма дара аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И муьлханаш, кху дешнаш дара те цо аьлларш: «سبحان الله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته». И диъ дош дара Делан Элчано кхузза аьлла. Оццул йоккха ял йолуш зикарш ду вайн.